faatalofa atu i lenei taeao lo outou sui tauva. Tai o le seu lenei. O mea o le lauga na ou tapenaina e faigata lo outou afifio mai. Ae na taia au e le saunoaga a le Sui Palemia nei, ou nofo loa galo atoa. E amata ona mou lagona ina ua toe tomanatu ma ootia le loto i le saunoaga lea e faapea mai, Talofa e, se i momoli outou fatu, le faigata o le laasaga lea sa ou faia. E le faigofie. Se faamatala lau tala. Le 2025 na to la outou pule, la outou pule to na ou ulufale ai i se taimi muamua Palemene o Samoa, Paeaiga numera 18. Na ou ulufale ma le mumu saesae i lou loto ou te fia tautua ma faatino au moomooga ma lou itumalo. Na ou ulufale ma ou mautinoa sa fai lau folafolaga ou te faia le mea e gata i lou mafai ina ia manuia lou itumalo. Mea uma e mafai i totonu ia te au, ou te faia mo lou itumalo. Alu ai, alu ai suaga le vaatele. Faatulai mai le Malo e pei ona tatou filifilia ma outou filifilia. Malo a le FAST. Leaga o lea fesiligia o a ni mea ogaoga na ala ai le alu ese. O lea e tau iso isi, o la e tau masalosalo. Lea ua outou silasila mai ma outou faafofoga mai, o lau tautinoga lena na fai ia te outou, lo outou paia ma lo outou mamalu. Ou te faia mea uma i lou paoa ma lou malosi e tautua ma atinae lou itumalo. O a nei? $500 le tagata na folafola i le tausaga la ua tea e le Vaega Faaupufai sa ou i ai. A tulai mai e tufa le $500 a tagata uma lava, o se tala faataitai lea. A lea ua tufa le 150, na o le 150, o le a le tala la e fai mai? Taofi. Taofi. Aisea? Fesili na na tupu mai totonu o lou loto. Aisea o le a taofi ai na tou folafola e tou te tufa le $500, a lea e tufa le 150, a ua outou taumafai e faasaini matou se tusi e taofi ai le faamanuiaga i tagata o Samoa? E leai faamolemole, e le o le mafuaaga lena na ou fia faipule ai. Ou te le i fia manao e poloka ni manuia mo ou tagata. Ou te le i manao e taofi. Na ou leai atu. Lea sa ma seei mai ma tofia au maea ai o faatalanoaga na fai ma talosaga mo le avanoa o le Taitaifono. Lea na ma seei ma le Afioga i le Taitaifono, lea seei mai le Afioga ia Nonu, le Taitaifono o le tatou Fono Faavae a le itumalo. Lea foi auai mai le Afioga i le Tamaitai Pule o le tatou Fono Faavae i lenei taeao. La e sa mai ai i totonu. O lona uiga la, e le i faapea na ou faia le mea lea o lou fia alu e pule le Fono Faavae, a la ua ou i ai i totonu. Na ou faia le mea lea ina ua taumafai le tamaloa lea sa vaaia le matou vasega lea na ou i ai, e fosi matou e saini ia aveese mai matou ma le Fono Faavae. E le o se mea lena na ou fia faipule ai. E le faigofie la le uiga o lau faamatalaga, aua foi o lea sa ou saofai i manuia. Lea sa outou faatietie au i manuia. Tala lau totogi lua vaiaso, tala totogi o le faipule e ova i le $3,000. Ioe. A na ou saofai lava la, ma ou agai pea au e tala lau totogi e $3,000 i le lua vaiaso, Leai se mea faapea e tupu. E leai foi nisi manuia faaopoopo o le tatou itumalo. E gata ai i le tupe lea e $150, uma, leai se mea. Alu lava ta Eliseu, tala pea lona totogi, 3,000 ma tupu i le 2 vaiaso. O le a le mea na ou teena ai? Aisea mea ua ou lafoaina ai na tupe? Aisea le mea na ou teena ai le mafaufau lea na fai mai le HRPP ou te alu atu ou te alu ese mai ma le Fono Faavae, ina ia outou manuia. Pei ona fai atu o mi o isi faamatalaga na ou tapena i ai. Faigofie ia o lou faaiuga Vaimauga 3 pe a le faalavelaveina e se isi lou finagalo i lau palota e fai. Tasi lava le sui lea la agai i le faiga palota lea e lalago i le Malo lea e tulai. Tasi lava e le lua. Filifili la oe pe te lagolago i se sui e alu e alu e au le tamaloa lea na manao e aveese manuia i ma outou. Pe tou te filifili i se sui e tutoatasi ana ia nofonofo i tuapa, e le au le laulau potopoto lea na saunoa mai le Palemia nei, e see ai le sui lenei pe a tulai mai. Faaiuga na ua ia outou. Ua uma lau faaiuga faigata, a o lea ua lafo atu Vaimauga 3. Ona i ina le tofa, ona i ina le faautautaga loloto. Leai se mea e taua o se le mautonu. E leai se tamalii, leai se faleupolu, leai se faletua, leai se tausi, e leai se tupulaga o Vaimauga 3 e le mautonu. Ua mautonu le latou faaiuga, e tasi lava le tagata e palota i ai, na o le palota i le Malo e manuia ai aiga, e manuia ai fanau, e manuia ai le lumanai. Palota mo Tai Eliseu, manuia le tatou faamoemoe. Ia e faatalofa atu i lenei taeao lau. Ia, soifua manuia i le faafogafoga a si o tatou atunuu i lenei foi taimi o le afiafi. Tatou talatalanoaga masani, ia, ua le usua se tatou pese, leaga o lea la tapena lou leo ou te pese taeao i le matou fai pese a le lotu. O lea la ou te pese i le tena, le tena maualuga. Ioe, ou te le tena maualalo. Ua masani lava kota ia e molemole tena paka i luga. Ah. O le atunuu lenei ke fai aku le. Ia a ua ou tago e aumai a se vaega lea o le saunoaga a le tatou sui faaolioli mo le itumalo. Palota le vaiaso fou. Le aso Faraile o le vaiaso fou, palota muamua po o pre-polling, le fai le aso Lulu, ia aso Tofi, aso Faraile, le palota autu. Ia po o le palota lea, aua o le pre-polling lava ia mo i latou foi lea e i ai i le tulaga e i ai nai tamā ma tinā matutua o i latou e galulue i le aso Faraile e leai se avanoa e susu ai e fai se palota. Ia, lea la o le a tatou tapena atu loa, ia, mo le faataunuuina o le tatou faamoemoe. Ae ua ou aumaia lava le vaega lea o le saunoaga a le tatou sui faaolioli. Ia, po o le sa tulai mai ma filifilia e lona itumalo Vaimauga numera 3, ia, aua lava le nofoa o lona itumalo i le faiga palota tele lena i le 2025. Ia, lea la ua filifili e tamoe i lalo o le fua o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona la o nisi nei o mafuaaga. Tele ia o mafuaaga sa talatalanoa ai lenei tamalii ia Tai o Liiseu, Fiti. Ae o nisi ia o vaega ina ua saunoa ananei la isi ona itumalo, auā lava le faamoemoe lea o lo o loloma i le Aso Toonai, ia o le vaiaso lea o lumanai nei, le Aso Faraile, Aso Lulu ma le Aso Faraile. Lona uiga, e malama ifo le taeao o le Aso Toonai, a lena, tatou te iloa lava i le po o le Aso Faraile, ia le tulaga o le tatou faiga filifiliga mo le itumalo o Vaimauga numera 3. Ia, o lo o i ai le sui o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo, le HRPP, toalua sui tutoatasi. O le isi sui tutoatasi, ua i ai lona faamoemoe a e lalago i le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, pe a faapea e, e manuia mai i le faiga palota. Ia, ae o lou lava talitonuga, lou lava talitonuga, tulou lava ia si tamalii lea, si tamalii sia ua tamoe faasui tutoatasi a o lona lava lagolago mo le faigamalo. Faafetai tele lava i lou finagalo. Faafetai i lau lagolago, faafetai i lou agaga e te fia tautua foi mo le tatou faigamalo, ia po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lalo i le faamalu po o le pulega malo a le FAST. Ae e i ai lava lona, ioe, o le lona la lea, ia, se i faalauiloa muamua tatou paaga lagolagosua, ia ona tatou o atu laia lea e tatou te talanoa i le lona. O le lona, a, e i ai lona, a, ia, tatou talanoa ai laia. Ae faafetai tele i le tatou kamupani lagolagosua a le Motoga, ua faamafai ona auina atu tatou talanoaga faaauau, ia, ona o le lalago mai a le tatou kamupani o le Moatoga i Fugalei i ana auaunaga eseese. Ia, e le toe tau faailo le tautua, ia, a lea tamalii, o le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia, aemaise, ia, o le faletua ia Lealaitagomoa Misa Sufali, ia, ma le tatou aiga o le Moatoga. Ioe, i lana tautua i meafale, i meafale eseese, aua lava le, tu, la, le tulaga e pei ona i ai le tapenaga foi mo le Aso Saotina, lena ua i ai le tatou faapitoa mo le Mother's Day, ia vaai se meaalofa. Ioe, le faatasi mai si ou tina ia Julie Hausia, talofa e. Alofa tele atu mo le tina, ia ma le fanau foi. Faafetai lava le faatasi mai. Ia, ae le gata foi lea, la e faagasolo ia le tulaga i faapitoa foi mo le tatou faletalimalo. Ioe, le auaunaga faletalimalo pe a e sauni malaga mai, ia, maua se avanoa o se nofoaga po o se tulaga e ese le latalata i so o se vaega i ofisa o le Malo, i so o se vaega o le taulaga e fia fai ai, ia, au fuafuaga. Ioe, ia, aemaise, ia, o le tautua i tatou masini ma loli, se fanua fou ua faasauni e faatoa, se galuega o se maota, o se laoa, o se aiga, galuega o se malumalu tapuai, lena ua i ai ia tatou masini ma loli, ia, e tapenaina ia faamoemoe tetele. Ia, faagasolo foi faapitoa mo tatou, mo le faatotogaina o malumalu tapuai, ia, o lea foi ua faapea mai le tatou pulega, lea foi ua agavaa ai ma le faatotogaina, ia, o le tulaga i le maota o le galuega, po o le maota lea o lo o nonofo ai le faafeagaiga ma le faletua. Lea foi ua agavaa ai i le tatou faapitoa lea 25% deposit, ia ua faamatuu uma atu oloa. Ioe, o a lava oloa moega mo le maota o le galuega, o sefe, o tulaga i kapoti ma mea faapena, pusa tu, ia, o pusa lavalava, so o se ituaiga oloa, laulauai, lea ua aafia i totonu i i. 25% deposit, faamatuu atu le oloa. 75% o lo o totoe e totogi i totonu o le 18 masina, tasi ma le afa tausaga, e aunoa ma se tului. Ia, a maea loa la le 18 masina, ia faatoa fiti loa ia ma le tatou tului pei ona masani ai. Ia, o le tulaga i le tautua a le tatou kamupani i le suiina o nofoa o taavale, nofoa o pasi, taavale, taavale a le Malo, taavale tumaoti, taavale a kamupani, le avanoa lelei e aumai nofoa e sui i le tatou kamupani, ia aua lava ia le le toe umi ai foi ma laveai mai ma sefe mai le tulaga agagata, ia aua lava ia tulaga e pei ona i ai faaaogaina foi o meatotino a aiga. Ia, faafetai tele ai lava i le moatoga, valaau le numera o le telefoni mo le tatou faletalimalo, o le 2701, 2701. Ae o le telefoni mo le auaunaga o tatou meafale, o masini ma nisi auaunaga, o le 2464 po o le 3188. 2464 po o le 3188. Ou toe manatua ai i le taimi lenei, le isi auaunaga o lo o i ai le tatou kamupani o le Motoga, Seki Rims, mo teuga, sui se vaaiga i lou sa, ia, ua aumai e le tatou kamupani tulaga i mo mea o Max, a, mo mea o Mac Rims, a, au lelei i ona design eseese, pattern eseese, ma manu eseese e mafai ona teu mai ai. Ioe, la e maua i le tatou motoga i Fugalei. Agai ane i ai, mo oe le ave taxi, oe le ave taavale a le tou aiga, ioe, company, fai se suiga, a, ia, i tulaga i Mac Rims o lo o faatauina e le tatou kamupani o le motoga. O mea fou lava. Ioe, e le o ni mea second hand, e le o ni mea third hand, ioe, e le o ni mea fourth hand, e le o ni mea fifth hand. Auoi ka fiola e. Faafetai ai lava le tatou kamupani le lagolagosua i si a tatou polokalame ko Tama le Faleoo mai i Samoa nei. Ia, o le a tatou toe faaauau le talanoaga i tatou mataupu e pei ona gata mai ai. O le tatou mataupu lea i le feiloaiga a le tatou Faatuatua i le Atua Samoa Tasi po o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, po o le Faigamalo foi. Ioe, aua e o le tatou road show lea sa faatino analeila, ia, ese le tulaga na vaai ai. Ah, o le tulaga foi lena i saunoaga, aua o lea na zoom mai lava le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia. Ia, ua tatou vaavaai atu i ai ua malosi. Ioe. Ia, aua e toe faasao lava le tala lea. E ka, e le, tatou te le i va, e le i alu le Palemia i le aso lea na malaga ai e, e sii, e sii gasegase pe saili togafiti i Niu Sila. E le i faapea na tatou vaai atu foi lea o ta ova atu i se taavale falemai. Leai. La lava na savali le afioga i le alii Palemia, a, ua fautuaina e ana fomai, alu, sau ia ina e alu e fai lau siaki. O lea ua pasi mamao le taimi sa tatau ai ona siaki lou aao. Ioe. Ia, ma se i fai le siaki o lou fatu ma lou mama po o lelei atoatoa. Ioe, manu lea ua maua si a, ua vasai mai tulaga i le pisi pei ona i ai tapenaga o le faigamalo. Ia, aua e, a o le mau gasu lele i ai, tatou te oo i ai, tatou te oo i ai, a, i le gasu lena. Ioe. A, ae tatou foi tatou tatou road show, ia, vaavaai atu si o tatou atunuu, oka, matagofie, a, le sagisagi fiafia mai o le Afioga i le Alii Palemia, ioe, i lona soifua maloloina ua faafouina, i le tulaga e pei ona i ai i le faamoemoe analeila. Ioe. Ia, ae le gata i lea, ia, o le mamalu o le Kapeneta, faapea foi le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia. Lea foi na auai ma le Afioga i le Alii Faipule. Manatua, e le i, e le i aveesea le tofi faipule o le, mo le, mo le itumalo o Falealili Nu.1. O lea lava o lo o taua ia a, Toelupe Poumulinuku Onesemo, o ia lava o le sui faipule mo le itumalo o Falealili Nu.1. Ia, ae ona o le tulaga e, ua faamavae, ua faamavae mai lea tamalii mai lona tofi sui palemia ma lona tofi minisita, o ia o le minisita o Galuega Tetele, ia, seia maea nisi o mataupu tau faamasinoga. Ia, lea foi na maua se avanoa analeila. Manatua, ia, o, o i latou nei a, o lo o i ai le atoaga o le tatou a, faalauiloa po o le tatou anavatau. Lea foi na maua le avanoa analeila e faasoa ai i le tulaga i tapenaga a le tatou faigamalo. Ae i le saunoaga lava ia a le Afioga a, i le tatou sui faaolioli ia Taioni Seu Fiti, ese le matagofie. E le i aumaia, aua o le tele o vaega o lana lauga lea sa faapea ona tapena, lea na saunoa manino, ia, ua matuai sui lava ina ua saunoa le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia, ioe, i le faigata o le faaiuga na faia e lea tamalii. Se vaai ai e sole aga o soka totogi, fai atu la tatala, aga o soka totogi lea e 3000 mo tupu auoi i le lua vaiaso. Totogi o le faipule. Ae ua le manatu lava lea tamalii, ioe, mo le mea moni. Tapenaga o le palota lea na manumalo mai ai i lalo o le fua a le HRPP ia tai o le Iseu Fiti. Ou te masalo lava au ia i se ata faataitai e i le va o le 10 i le 20 afe lana seleni na alu i le tapenaga o lona faamoemoe i le 2025, tausaga lea na tea nei. I seleni po o ana tusaga na ave foi i le latou Vaega Faaupufai i lena taimi. Tapenapena ai road show ma faalauiloa foi a le HRPP i le faiga palota o le 2025. Ua le manatu lava lea tamalii e le i taitai ona tumu pe le i taitai ona toe kava mai le seleni e le gata o ia, o si ona toalua, o si ona aiga, o si ona nuu, o le lagolago a siana faifeau, o nai faafeagaiga uma a o le itumalo sa lalago, ma le itumalo, ae ua manatu i se manuia mo lona itumalo. Ua le manatu i se manuia na o ia. Ua le manatu i lona totogi lea lua vaiaso ae 3,000 ma ona tupu. Ua le manatu lava i ai tai o Liiseu. Ae ua ia faia se filifiliga pito sili ona faigata e pei ona saunoa i ai foi ia le Afioga i le Sui Palemia ia Mulipola Anarosa Ale Molioo ina ua saunoa i le tulaga e pei ona i ai. Lea foi sa afea i le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia le Laauli a le Malietoa. E le faigofie, e le faigofie. E ala ona saunoa le Afioga i le Alii Palemia, aua e, o le isi lea tamalii ua leva i le Palemene. Ou te iloa foi nisi o tamalii ua leva i le Palemene. O se tulaga e maofa ona o le latou iloa, e le faigofie le tulaga lea. E le faigofie le manumalo mai se faiga filifiliga, ae toe faamavae toe foi fai mai le faiga palota. Ona lava o le naunautai o lea tamalii, pei lava ona manino i lana saunoaga, e le o fia alu i i ona o le fia saofai e loke le poloketi $2 miliona. A lea na manino lava lona finagalo. Na ala ona ame'i i i mo le manuia o lona itumalo. Aua ou tago nei e tusi le ata o le mea lea. Lea ua i ai le Taitaifono ia o le poloketi $2 miliona po o le fono faavae a Vaimauga Nu.3. Lea e i ai le tatou sui o le FAST, lea sa tauva faatasi ma Mataionii i le faiga palota o le 2025 ia Nonu, tulou lea tamalii. Lea ua seei Nonu e avea ma Taitaifono o le fono faavae. Sui Taitaifono ia pe lalago i ai Taioliiseu, Fiti. Ioe. Aga o au la Taioliiseu, i lona manatu foi lea pe ana o se isi tagata i sona manatu, a e leai. Mea sili o lea ua ou sao i le Palemene. Ia na o le talatala o lou totogi lea e 3,000 ma ona tupu. Aua o le a le mea ou te toe fia alu ai fua i o le FAST ia o la ua i ai le Taitaifono. E le i avea le anavatau foi a le la Vaega Faaupufai sa i ai muamua lea tamalii e fai ma alofaga o lona fia seei foi o ia, pe sau e Sui Taitaifono pe sau o le a le tulaga i ai, a ia i ai i lona manatu, ia i ai i lalo o le lufilufiga, ia i ai i faigatonu o le lufilufiga o le tamaoaiga mo lona itumalo po o le Fono Faavae. Ioe. A lea na matuai manino lava lona finagalo. Ia, aua e tatou te fiu lava e tatou te talanoa atu i mea ia, e faalogo lava i latou e tetee, e latou te tetee lava, o le latou lea matafaioi. Tatou te fiu lava e tatou te avatu le finagalo o Taioliiseu, e tasi lava le latou matau, e tetee, fai mai o le a ma le a ma le a, tuu ai pea latou. Tuu ai pea latou ia. Ioe. Ae ina ua savali ese lea tamalii ma ia aumai le mafuaaga, ua amata le la galuega ma le Taitaifono o le poloketi po o le Fono Faavae o Vaimauga Nu.3, Laua Manono. Ae tauanau ia e lana Vaega Faaupufai. Ioe. Ae tauanau ia e lana Vaega e lana Vaega Faaupufai sa tumalo mai i le palota 2025, ina ia faamavae mai le avea ai ma Sui Taitaifono mo le Fono Faavae Vaimauga Nu.3. I lona la finagalo, e leai. E leai. O le a usitai la i i le mea lea i faiga pati faaupufai. Ae ua le alu e savali e tusa ai ma lana tautinoga na fai i lona itumalo, ou te fia alu a ou manuia, ou te sau e fai mea lelei mo le tatou itumalo. Na ou vaai i sui ia, tulou lava le la foi itu, na ou vaai ai i sui ia o lo o avea ma sui taitai, sui Taitaifono mo Fono Faavae, i latou ia o sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia e tau tagata po o le HRPP. Ioe. I le taimi na avea ai latou ma Sui Taitaifono, ese le tulaga na vaai ai. I lou talitonuga, ana le faatauanaua la e le Taitai o le Itu Agai, Taioliiseu, lea la a tatou talanoa pea ia Taioliiseu. Ana le faatauanaua e le Taitai o le Itu Agai, Taioliiseu, e faamavae mai lona tofi, o le a faamavae mai o la e o e lagolago le mea e manuia ai le itumalo. Ana le tauanaua la e le Taitai o le Itu Agai ia le sui lea o le latou Vaega Faaupufai e faamavae mai, se manu faapenei lava o la e seei Taioliiseu i le HRPP. E leai foi sona manatu, a, e leai foi se finagalo o lona itumalo e toe fai se faiga palota. Ae ina ua agiga i luga o upega tafailagi ma iloa e le itumalo, o i la na savalia ai loa e le itumalo lo latou sui faipule a o i ai i le HRPP. Sau. O lea e matau atu o lea ua tauanau oe e te alu ese mai, e te faamavae ma, ma i le. Ae manatua foi, o le lelei o le lua lea nonu, o ia o le Taitaifono o le Fono Faavae, ma le fesoasoaniga a Taioliiseu, o ia o le Sui Taitai mo le Fono Faavae, ona o le itumalo o Vaimauga 3, o le isi lea itumalo pito sili na toatele. O le isi lea itumalo pito sili na toatele. O le a mama ai foi le galuega a si Taitaifono ia Nonu, ona o le fesoasoani a sia tamalii. A foi e le uiga lea o lau tala, ana le faia le tulaga foi lea ina ua aliae ane ua i ai le tulaga ua tau fai le tusi e saini faamalosi e faamavae mai ai i le avea ma Taitaifono, faaosofia loa lagona o le itumalo, leai, leai la, e pule la matou i le matou sui, e pule matou i le matou sui. Na a matou o e fai ia Taioliiseu, e alu ese mai ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aiatatau a Tagata, ae sau e alu e lalago i. Le tele lana fesoasoani, le tele. Ioe, le tele lana fesoasoani i le Fono Faavae, galulue faatasi ma Nonu. Le tele lona sao, ua uma le taimi o le faiga palota, ua sau e lagolago fuafuaga alualu mamao. Vaai e ese lana pati na i ai. Ae na sau e lagolago fuafuaga a le Malo, ona o le a? E le sili ifo iā ia ni faiga, ni manatu ia e fai mai ai lana pati, ona e le lalago, ae sau ia e lalago le Fono Faavae, lea o le a manuia ai le itumalo. Na oo la le saunoaga i le folafolaga o le tai 500 lea na fuafua le la itu a manuia mai ona omai lea tufa. Na ia fesiligia ai foi le tulaga ina ua maea mai le faiga palota, avea ia ma Sui Taitaifono o le Fono Faavae a Vaimauga Nu.3. Ae aliae ifo le leo ma ave i luma o le Faamasinoga e le latou Vaega Faaupufai sa i ai, le Hero PP, e taofi le tufaga o le $150. Ma vaai la i ai mo le mafaufauga mo le tagata e fesoasoani ma faamoemoe i le Agaga Paia o le Atua. E faalogo atu ia, ola, E tai 500 le mea lea na folafola e omai tufa pe ana manuia. A o lenei tai 150 a o lea ua o ave i le faamasinoga e taofi. A o lea e aoga mo lona itumalo. O le a tatou talanoa lava na o le itumalo o Vaimauga Nu.3. Lea e aoga i lona itumalo. Ioe, e le faigofie. Pei ona saunoa le Afioga i le Palemia, saunoa le Sui Palemia ma tootoo uma na laugaina le faamoemoe o le tatou road show analeila i Magiagi i le EFKS. E le faigofie. Ona o le a? Ua tuua e lenei tamalii i talavou, lea faatoa 40 ma tupu tausaga o le soifua. Ua le manatu lava ia mo le manuia o ia, ae ua manatu mo se mea ina ia manuia lona itumalo. Ma e a tatou fesili, tulou isi sui ia o lo o, a tatou fesili, o ai le sui lea e fealuai, lea e alu, e savali, e tu i luga ma savali i lona itumalo, o tai o le Iseu. Ae a nisi sui o lo o faapea ona faatalanoa ma faailoa o latou finagalo, le upu lea e te faalogo i ai, lea lau tau atua. Na omai le itumalo, na omai lo matou nuu, na omai Pai ma Lafai, na omai toeaiina o le itumalo, na o mai, na o mai. Lona uiga, e le i tu i luga le tagata lea e savali. Ae a le lea tamalii na tu i luga savali. Tatou matamata uma atu lava i lana, i lana savaliga ina ua faagasolo a o i ai pea i o le HRPP. Na alu, fesili tagata, fesili, fesili, fesili. O lana savaliga lea, na fautuaina ai ia e lona itumalo, sau e alu i i. E te le i alu atu, tulou lava Taiuliseu, e te le i alu atu i o e te sue tupe e ave ai fuafuaga mo le manuia o le atunuu a le Malo, e te le i alu atu e te sue tupe i o e te alu e koke o e ave mea ia i luma o le faamasinoga. A vaai mai o manuia ai le itumalo ae o e ave i luma o le faamasinoga, sau e alu i i. O le finagalo lea o le itumalo, sau e alu i i, lagolago le faigamalo. O lea e tafe mai ai le manuia. Ae le o lou alu e te sue tupe i o ma faatasina le tofi o le itumalo ona o le a? Momoliga o le mataupu i le faamasinoga ina ia taofi faamanuiaga ia ua aumai e le Malo. O le mea lea. Faapea foi le finagalo o Tuia, Safata numera 2. Manino faatofalaiga a nei tamalii. Ioe. Ae a nisi o, o finagalo o isi sui faaolioli mo le faiga palota a Vaimauga Nu.3 na o mai, lona uiga, e le i savali, na o atu. Ioe. Vaimauga, Vaimauga numera 3. Ioe. O le tou tofi tonu lea. E le manatu i sona tulaga o ia o se matai, o ia a mea o ia o se faipule, e savali. Lea foi e talavou lona soifua. E mafai ona tu i luga savali. A e oo mai lava i le taimi lenei. E oo mai lava i le taimi lenei. Ua oo i tua i pa puaa o aiga, ua oo i tua i maumaga, i tunoa. Ua oo i ai le savaliga lenei. Alo e faasino i le itumalo. Ma ia maitau ni mea matagofie aua lana tapenaga pe a manuia mai lona faamoemoe e na te faatino mea lelei nei mo si ona itumalo. Ioe, se i tatou faauka i ai. E alu e feiloai ma tupulaga. Ioe, Vaai atu ua fai mai taaloga a tupulaga i le afiafi, lakapi, soka, volipolo, o a uma taaloga. E milomilo ai lava ma le faipule e na te mataituina le lumanai le i'i ia Vaimauga numera 3. O le a? O taaloga. A tatou talanoa loa i taaloga, lupe o le soaga, au lakapi, au soka, au voli, au kirikiti, so o se taleni. A tatou talanoa foi i tai vaiala, tulou le paia o afioaga, oe, matautia. Alo ma fanau ia i totonu o le Vaimauga numera 3, ua savalia uma e lenei tamalii. Fesili ai, ua le amoa lava i tauau lona tulaga o ia o se sui filifilia na filifili e le itumalo mo le Palemene. A na savali, na savali, na milo faatasi, na milikino faatasi ma tupulaga o le nuu. Ioe, na militino faatasi. E i ai le sui matua, o le a ou le faailoa lona suafa, la i totonu o le Palemene, o lo o i ai i le itu e agaia le Malo, o lana savaliga tonu lava lea na fai. Ioe, o lana savaliga foi lea na fai. Ia, ona ua matua foi si toeaina, sia tamalii. Ae o lea ua ou vaavaai atu, o lea ua fai foi e tai o Liiseu. Ioe, pei lava ona fai atu, ua le manatu i lona totogi 3,000 ma tupu i le lua vaiaso, ae ua manatu e faia le finagalo o lona itumalo. Ua a na le faia e tai o Liiseu le finagalo o lona itumalo, a na leai foi le itumalo na faaali o latou pe na faailoa ia tai o Liiseu o latou finagalo i lana savaliga ma ana asiasiga lea e faaleo ifo ai e le itumalo. Tai, tatou faaaoga tai. Tai, sau, sau oe le atalii. Ioe, tula o matai matutua, o nai tinā ma tamā matutua, o nai faafeagaiga, ioe, o uso, o ni tuafafine o le itumalo. O le savaliga lea e asiasi ma vaai ni mea mo le faalelei o le itumalo, lea e momoli ane ai ma le feau. Ioe. Tai, sau e alu e lagolago le Malo. Sau e alu e lagolago. A na leai la le finagalo o le itumalo, sao ai le saunoaga a Tauiliiseu ananei. Se manu faapenei, na o ia lava le manuia i lana i lona totogi e 3,000 ma ona tupu i le lua vaiaso. Ae ua ia manatu, sa ia fesili foi i le Atua, o le a le mea e fai? E ui ina faigata, ioe, ae na tali lava ma lona ola faatuatua e malaga faatasi ma le Atua i lana savaliga lea. O le a le faigata muamua? Faigata na sau i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ua o tatou iloa, taimi o le campaign foi, a o faasauni mo le faamoemoe i le HRPP, i upu na lalafo. O le faigata pito sili lena na matautia. Ae a? Na manumalo ai. Na ia talia le lalafo atu e supporters a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi o tala. Faapea na tali, faapea na tali mai Tauiliiseu, na o le faamaualalo lona loto. Faamaualalo lona loto. E a le taimi lenei? Ua leai lava se isi sui o tomanatu i ai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Pei foi ona ave le faamuamua a le Afioga i le Alii Palemia e alu tai o Liseu e fesili i sui faavae o le FAST lea sa tamomoe mai totonu o le itumalo o Vaimauga. Lea la, na ioe loa nei tamalii ma omai e lagolago o le faamoemoe o tai Liseu. Lea, lea ua mafua ai ona oo lava tai Liseu e tauva i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe. Ua le manatu lenei tamalii i se manu, manuia mo ia lava ma lona aiga. Ua le manatu se i faatumu le tele o le seleni na alu i le faiga palota. Ioe, i le paeaiga talu ai, ae ua ia manatu, ia, o le faamoemoe lava lea ua musuia ai ia e le Agaga Paia o le Atua, aemaise o lona faataua o finagalo o si ona itumalo. Lo momoli mai alofaaga o Afamasaga Sam Nomeneta, ia, mo si ona itumalo o Vaimauga numera 3. Ia, tai, ia alo i ou faiva. Sa vavali faatasi ma le Atua. E leai se mea e faaletonu. Ioe, tatou te tapena faatasi i lo tatou mafai e i ai. Ae o le tatou faamoemoega autu, e le o lo tatou atamai ma so tatou iloa, e le o le malosi, ae tatou tuu i le Atua e tauave lo tatou faamoemoe. Ioe. Ia, manuia tele le faiga filifiliga a Vaimauga numera 3. Tulou foi pei ona ou fai atu ou te faatulou lava i se sui tutoatasi ua i ai lona faamoemoe mo le faiga palota a manuia mai lana taumafaiga o le a faasee i le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ia, faamalo faafetai i lau i lou finagalo ua faaalia. Ioe, ae Vaimauga numera 3, e i ai lava le talitonuga o le sui o lea ua tamoe i lalo o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lea ua a ioe. O lea ua resitalaina ma ua avea o se tino o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe le finagalo o le itumalo, o lea ou te vaai atu o lea e i ai le itumalo, lea e faailoa mai, ioe na talia e Taiuliiseu, ia, ma faalogo i lona itumalo. Faalogo i lona itumalo, ona o le a? O le itumalo sa filifilia ia. E pei ona ou fai atu, o le tatou sui lea Vaimauga 3, a e fesili i manuia mo lou itumalo, po o fea o i ai le sui tai o le Iseu Fiti. O nisi foi o finagalo, faasao le Palemia le finagalo o nisi o sui tutoatasi. E le faapea seiloga e te alu i le Malo faatoa faatino manaoga o lou itumalo. Ioe. E le faapea seiloga e te alu i le Malo i le, le, le itu la i ai le faigamalo faatoa manuia. Pula Smith, ioe, lea ua matau atu, lea ua faasao mai. Faamalulu ai le afioaga o Vaiala, e, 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 o Vaiala e lavea ia Vaimauga numera 2. Ioe. Ia, o nai fesetaiga lava a o Vaimauga lava. Ioe, faafetai le faamanatu Pula. Ioe, a o le tulaga lena. O le tulaga lena. O tatou sui le toatasi mo le tatou faamoemoe i le vaiaso fou, palota mo le manuia o lou aiga. E moi e manuia a, a, e faatino uma e le Malo. Manuia mo Samoa aoao i ona sui uma o le Palemene o lo o i totonu o le Palemene i le taimi lenei. Ae a oo loa a i le tulaga i lona aoaotetele, ia seei la outou sui i le laulau o lo o fai ai tonu ma lufilufi ai le tamaoaiga. Aua e talanoa loa i le laulau a le Kapeneta ma le Faigamalo, ia, na o le Faigamalo lava lea e i ai i le taimi lenei, le Afioga i le Palemia, ma lana Kapeneta i Minisita, aemaise o le lagolago, lagolagosua a ona Sui Minisita. Ioe. Faafetai ia i le mamalu o si o tatou itumalo, le paia i aiga, aemaise ia o le saofaiga a alii ma faipule o tula o le itumalo, saofaiga a faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga i totonu o le itumalo, tinā ma nai tamā matutua, uso tuafafine o tuagane, o nai fanau na mafai ona lava ane i le tatou faamoemoe i le malama analeila. Ua maualuga ma matagofie mea uma ona o la outou lagolago. Palota mo le manuia o lou aiga Vaimauga 3, palota mo le manuia o lou itumalo. Palota i le faatuatua i le Atua Samoa tasi ma lana sui e te palota i ai, tai o le Iseu Fiti ai Maasu. Ia, o le isi a tatou mataupu i le afiafi lenei, faamalulu atu i le atunuu i le talanoa soo foi i lenei mataupu. O le tulaga e pei ona i ai ia mo mea o investments ia e pei ona le le sau ai le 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 itulau tau faavalea, tau faasese o le tili. A le le tele ana tusi mai tagata kota e sao ea tili a o ngai ke join le ua toeitiiti, lea foi ua ou toe talanoa atu i le mataupu lenei, a ua toeitiiti atoa le senituli o ka faapea atu i si o tatou atunuu, vaai, aua ne i o tatou seetia gofie, ioe, aua ne i o tatou seetia gofie i auala a le tiapolo, aemaise o le tulaga e pei ona i ai, o le matuai faaletonu lava o nisi o aiga, ua ave a latou seleni i mea ia. Ioe. Ua ave a latou seleni i mea ia. Lea la ou te faapea atu ai i si o tatou atunuu, aua ne i o tatou seetia gofie i faiga ia, faiga taufaasese. Ioe. I faiga le lelei nei. I faiga faasolitulafono. I faiga faagaoi aemaise o tulaga i tupe. Aua ne i o tatou seetia gofie i tulaga i tupe, ona o le tulaga matautia ma le ogaoga ua i ai nei. Ae ia o tatou aputiputi, sefesefe mai a outou seleni aua le tausiga o outou aiga. Ioe. Aua ne i outou seetia gofie. Ua leva ona ou fai atu, o, e leai ma se investment o ou alu i ai. E oo foi la tulou lava le mamalu o si o tatou atunuu ua faasoa mai e uiga i le PG. E, ou te le o join foi i lena mea. Lea ua i nei ia le susuga ia Matailiga Pasi, lea sa fai la le fono faamalamalama ma le vaega lea a le PG lea ua manuia ai le toatele Amerika, Ausetalia, Amerika Samoa, ioe, ma nisi atunuu o le lalolagi. O lea la, ua i ai le faamoemoe, e pei ona malaga mai ai le susuga ia Matailiga Pasi Toma. Mo le faamoemoe, o le a talosagaina se laisene a, o le PG Wealth i totonu o Samoa. Lea ua talia e Amerika Samoa. Lea foi mo le tala ua talia e Ausetalia. La e faatalanoa ma Niu Sila. A ua ka vaavaai atu i le toatele ua manuia ai. Ia e pei lava ona faailoa sou manatu i le tulaga foi i lau tali foi na ou tali atu i ai i nai a tatou mamalu o si o tatou atunuu sa faasoa mai ma fesoasoani mai. Ia, ua ou talitonu lava au ia, ia, se i tau amatamata si ou aiga i nai ia manuia ua i ai i lenei taimi. Atonu se taimi o le lumanai, ia, ua sologa lelei ma matagofie ia le polokalame o le PG Wealth, ia, maua lea o se avanoa ou te join i ai. A o lenei taimi, lea lava e lava ia tulaga i si faasoa, aua lava ia le tulaga e pei ona i ai ia si au YouTube. Ia, o nai tagata e alolofa mai ma agalelei mai, faatau nai a matou koko, aumai ma tupe faasili. Ioe. Ia, aemaise, ia, o le galuega foi o lo o matou galulue faatasi ai ma le Afioga i le Pulega a le tatou Motoga, le Afioga ia Lupe Matasila, i le laua foi sao taua i si ou aiga. Ma le toatele si ou tinā ia Ana Frankinson, mafuta mai Amerika, si ou tinā ia Julie Hausia, si ou tamā ia Iona Keti, ioe, Laupā Poltano, ia, oka le toatele. Aemaise, ioe, le fesoasoani ia le uso foi ia Asiata i lana fesoasoani pei ona i ai. Tele o taimi. Ia, ta te le faailo lava ia mea ona e silafia e le Atua. Si ou tuafafine ia Anastasia, le tamā ia Tuiloma. Ioe. Ma le toatele o outou uma. Ia ou te faapea ua ou lauina outou suafa faapea ona o le a se tulaga, leai. Outou uma. Oka le toatele. O lea ua ou faamuta atua le tatou live i luga o le tatou YouTube ona o si tulaga faaletonu. Ioe. Ioe, ia, si o tatou atunuu, lea ua, lea ua faaaoga na o luga o le Facebook. Lea la ua i nei sui o le PG, lea na fai le latou faatalanoaga ma le atunuu. Ia, o le manaia foi lea, lea ua malaga mai lava i latou e faatalanoa. Ia, ae manaia. Ia te au ia matuai manaia lava. Faafetai e ui ina mamao a ua malaga mai lava sui nei, pei ona malaga mai ai ma le susuga ia Matailiga Pasi Toma, mo mai lava e faataunuu lea faamoemoe lelei, ia mo se manuia o si o tatou atunuu. Ioe, a lelei loa ma taavili lelei le mea, lona uiga, e leai lava se isi e aumaia le, e sau ma te o e fai lau PG. E sau lau tama Riano lea sa gale. E sau ma te o e faatau, faatau mai sau masini casino ma ma o e faa-join au i o le PG. Afai o se mea e manuia ai le atunuu ma lelei lona faataaviliga, e, tatou ia i ai. Ia, e pei ona ou fai atu, ia, se i lava na ia manuia ua i lenei taimi, e faasoa mai lava le Atua. Ioe, ia, ia foi outou lena ua, ua, ua tali outou manuia i faamanuiaga o lea foi auaunaga, ia viia le Atua. Ioe, ia aoga ma outou fesoasoani mai foi i nai outou aiga i Samoa nei. Ioe, ia, aemaise, ia, o le toatele lava o si o tatou atunuu ua faasoa mai, ia, ae o lau tali lea i ai. A o le tili, vaai, o ifo la i le PG. Outou ia e, lea ua tau le tili, tili investment, lea e avatu ai i luga lou ata, avatu ai i luga lou ata, e sese na mea. O tagata tau faavalea la tama na. Ioe, o tagata tau faavalea la tama na. Aua e i ai le atunuu ua gau ai a latou tupe. Ioe. A o le lelei lava o nai vaega ia, lea ua malaga mai lava i inei e omai e fai ia le tulaga faatalanoaga. Ae faamolemole foi si o tatou atunuu, tatalo atu lava ma le agaga vaivai ma le agaga tumu le faaaloalo ia te outou. Faamolemole, a tou fai atu i le tagata, aua e i ai nisi ua tusi mai, Kota, se i fai ifo lava i lau polokalame. Soli, ta te fai atu, alii tagata ta te le fia ai alii a la e fosi mai lava. A, lea la ua ou faaleoina. Afai ua e manuia, faasoa le manuia. A e faasoa atu i lena tagata e le o tusa ma lona mafaufauga i lena taimi, e i ai le isi taimi. Faasavali le faasoa, faasavali. Alu atu i le isi tagata la i talaatu, alu atu i le isi, alu atu i le isi. Ae aua e te tūtū ai i le tagata lea, ne i te i ua umi e fua na e i ai i i. A, ae faasoa. Ioe, faafetai ai foi i lenei taimi, a, i nai tinā, ioe, aemaise ia si ou tinā lea ia Pele a Puefua, ia sa faasoa mai foi manuia. Tele foi lana fesoasoani mai i le faasoaga maiga o le tulaga i tulaga i mea nei. Ae i le tonu lava lea ua lea ua taunuu i nei sui o le polokalame lea, o le a mafai ona faatino i se taimi o le lumanai. A mo lenei taimi, ia, e ua lava sia mea ua ou ola i lenei taimi ma si ou aiga. Ia, atonu e manuia si o tatou atunuu, ia se taimi o le lumanai, ia, join o i Makota, ia ona faapena loa laia ona tatou galulue faatasi ma tatou manuia faatasi. Ae o le polokalame lava lea atili, lea e tusi mai le atunuu, lea ua ou fai atu, o lau fai atu mulimuli lenei, a, o ou toe fai atu mulimuli foi laia taeao pe a toe tusi mai se isi. Ua tauau ina uma au fai atu mulimuli ae toe lava lou fai atu muamua ua iloa, e sese na mea. Ioe, o le Tili Investment, a, e sese. E sese na mea. Ioe, lea ua ou fai atu, e sese leaga ua i ai nisi ua, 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 ua gau ai a latou seleni i le Tili Investment. Talofa Pauli, Tali, talofa i si ou tinā, malo, malo faafetai le faatasi mai. A, ae afai ae manuia le taualumaga o le PG lea ua i Samoa nei ona sui, ia atonu e manaia. A, manaia e o i ai si o tatou atunuu lea ua leva ona fesilisili. Ia, ma e manaia lava le mea, o le aumai nei o se lala o le PG. Ioe, o le aumai nei o se lala o le PG. Faigata foi le mea lea i si o tatou atunuu o le, o le, o le fai investment atu i nei, alu atu agai o. Ioe, lea ua maua le mai tele'a sui tupe. A, o le tili e pepelo, upu faamamafa lena o le tatou polokalame i le afiafi nei, e pepelo tili. A, ua le iloa ni ata e faaaoga mai e tili e fai ai ana tau faavalea i luga o le mea lenei. Ioe, ia, ae o le tulaga lena. Ioe, i mea o lo o, o lo o felelei solo i luga o le paketa. Ioe, ia, ae manaia i latou, ia, lea ua tusi mai lava nisi ua manaia, ua oo i luga latou malo. Ioe, ia o se tulaga lelei. Ioe, o se tulaga lelei. Faafetai foi ua outou maua manuia, ia, ua outou faasoa mai i si o tatou atunuu. Pau lava le mea ia malamalama lelei si o tatou atunuu i le faiga lea o lea mea ma lea mea. Ia, tatou faasolo ai loa i le, a, i le peakaga a le tamai. O le a ea le igoa o le polokalame? Peakaga a le tamai. Peakaga, peakaga a le tamai. Oi, a foi, e, i fio la i le sese o lou mafaufau. Ukaga, ukaga a le tamai. A, u, ukaga, ukaga a le tamai. Kota, ngai sese, peakaga a le tamai. A foi, ukaga a le tamai. Ioe. Ukaga, ioe, a, ukaga kai mai. A, tatou alu ai e lena. O le tusi lea, le tusitusi ai nei le, le, le tamaloa lea, le toeaina lea, a, leai se lumanai. O le tusi o ana mea ia e fai, ma ana tusitusiga ia e fesiligia ai le faatafagasegase o le Palemia. Se fesili oe ia te oe po o e malosi. Ioe. E, e lelei le lauli a le Malietoa laa la e vaai. Laa, malosi. A oe, oka, sole. Sole pe ua ato mai alii sole pe ua ka vaai mo mea o le au tietie solofanua foi e. Kuu. Le a la mea e maua ai? A o lou fesili lea ma lou tautala i le Afioga i le Alii Palemia, ma lana siiga gasegase po o lana sailiga togafiti. O lau fesili lea, pe la e ke, e ke tiagi e ke alu e, e ke alu e asi le Palemia. Ia e asi ia. Ioe, e asi ia. Sole, keu muamua lau savali. Ioe. O savavali ia tagata foi na e, a, peni sompi. Ioe. Vaai la tau au paee lo ulu i lou loto leaga, la valave ua tau ona oomo i le mea lea. A. Na e le foliga mai loa laia lea o se ulu poo, a ua e foliga mai, a, i le sosisi. O le a fesi, o le a faafefea fesili lou sosisi i le Palemia e malosi. Ioe. A e le fesili oe ia te oe na e sapo oe le tootoo i le isi pito. Matua leaga tele lou loto. E a lau mea o maua ai? Ioe. A o le fesili, o le a sau paupau na fai mai Samoa i te faaleaga ai fua le tagata aoga i le atunuu? Ua oo ai tamaiti faatoa soifua mai, faatoa fananau mai, tulou, ua oo i ai le faasoa a le tagata aoga. Ae a oe? Ae a le alii lea lou tagata? Ia, maua mai le tala le faaeliga, ae faaeli e le loo matua. Alu le atoa ae tiai tootoo. Ua ala. O le tagata e leaga le loto, e, e auleaga lava ia. Ioe. Fai lau tusitusiga e te fesiligia, a, e te fesiligia le finagalo o le Sui Palemia. Se togafiti muamua oe ia e lelei. O le a le mea e togafiti? Togafiti lou loto, a togafiti lea ma lau savali. A vai le a a a a le Palemia. A, ae a oe, sole pei ua ta vaai mo mea o, a, mo mea o a foi, mo mea o kaupoe foi la e vili, la e vili le maea e tamoe, a, pei e ato foi nani. A faalogo atu ua pio le goo, a, ua pio le jesi foi nani. Leai se eseesega mo le taavale foi nale, e ese lava le mea la e o ai pau a luma, ese le mea la e o atu ai pau a tua. Tuu ia. Tuu. Mataga ia mo le tagata matua. Ae le fealuai foi lele. Aua foi te ua po se tamaitiiti i ina. Vaavaai a tagata o le loomatua alu i le wheelchair lea na tulia alu le atoa ae tiai tootoo. Mo faifai, a, fai mai, toe aga outou toe o i le aoga. Ua, o le a la le mea o maua mai lou poto? Ua maua ai sau tupe? A lea ua toe aisi mai i le atunuu, tafio la i le mataga. A lea ua toe aisi mai i le atunuu, totogi mai a tatou faasalalauga tai $100. Ia o ai e fia faasalalau ia na? Ioe. Ua, ua fai, fai mai taugata foi le totogiina o pili ma, a, ma mea o, o ia o fea le mau sponsor? Oka! Oka le mau sponsor. Ia ua. Fea le mau sponsor ka e ke vaai atu le alu ifo i lalo o le lisi o sponsor. O fea ngā mau sponsor? Aua. Tuai aga faauu oe le Atua i lau loia. E fekau foi ia, e fekau ia le, e fekau ia le, le faauu ifo o lau loia. Ia, ou te le iloa po o ai le tagata e toe fia alu atu i lea ituaiga toi. O ai a, ia, e, e laki. E i ai lava lau lau mai fai mai e toe o i le aoga. E mativa. Ua. Ua. Ana e le nofo lava faaleaga le sponsor. A. Ana e le nofo lava oe ma momoku fono faapenei lava o sponsor oe le moatoga. Ioe. Fono faapenei lava o sponsor oe e le kamupani a le moatoga. Fono e maua lava lau tupe. Ia ua. Ua. A o ke fai atu a alu ifo nei le solo sponsor i lalo oka. Ua alu atu ai ma mea o public toilet la le sponsor, a proudly sponsored by public toilet. at Savalalo, public toilet at Mulinuu, public toilet at ioe, tua i le fale o Pulenuu, tua i le mea lele, le fale, tua i le fale o le Malo. Aua le fia kama. Foi ua fai atu ia oe, ana e lelei mai lava le ta va, faapeni ou te lafoa atu se tupe ia te oe e te ola ai. Ia fai mai e totogi au initaneti. Ua pei o la e te nofo i lou fale foi lea ua uma ona totogi. Ie so sisi. A fai atu le mativa ae fai mai e totogi au initaneti ma au pili. Kau totogi ai le potu na e te, na e te gaoi ai. Malosi lou tau faaleaga. Mea nga ua le, mea nga ua le alofa ai se isi ia te oe. Ioe. A e amio lelei, a e tagata lelei, e alofagia oe e tagata. Ia o lou fia laulau aivalea, e foliga i felea. Ioe, lou foliga i elea. Piʻo mai le ulu o le afi o le isi. A. Le peataga a le tamai. A e momoe oe ae tiai ou tootoo. Makaga ia o le aisi pupula mai le atunuu. Ioe. Fai mai alofa mai e mafai ona totogi a tatou faasalalauga. Se e tago atu lava la e faasalalau atu lau faasalalauga a lea na ou avatua se $200 Niu Sila e te ola ai. Tasi lava, na o le tasi lava le faasalalauga, uma. Tago e totogi atu la, tago la e avatu i luga le faasalalauga lea. Na ou toatuli i le kapaka a le moatoga, i le talatala o maa, i le mukinikini o le la, ma ou faatoese i lou toalua, ina ua sau nofonofo i Samoa. Ioe. A la e fetulinai solo au e tagata i Ausetalia i lena taimi i tupe o latou sitiseni ia na ou aia. Tago la e faasalalau le mea na. Ou tago lea e lafo atu le tupe. Aua le fia kama. Se o luga o mea nei, e le faia ai se, e le faia ai ni a tatou, e le faia ai se tatou fia malosi ma le, e te, te faasoa i le mea e alolofa mai tagata ia te oe, lailoa e tagata e moni le mea lea e te talanoa atu ai. Ioe. Faasoa i le mea e manino i le faafogafoga a le atunuu. Te vaai lou ulu ua paee. Ioe. Lea ua i i le, lea ou te fia vili atu e, a, lea la u laku e fua mai le, le goo, a, o le utaga atamai. Se i tau faasao, se i tau tā foi ngā le tau faasao. A, ia ua vaavaai mai. Ma o le mea lea i ai le goo, o le ngā tusa o le ituaiga tu lea lea e tu ai. Mea foi la ngā a savali, pei e ako. A, pei e ako foi ngana. A, a o le malosi o le saosaoa o i. A ua alu atu la e fua vai, manaomia na sao lelei faapea. Vaai. A, manaomia na tietie lelei le sao. Ae a ua alu atu lava afai ua ui lava le mai, a ua ui lava le mai o le le tau faaleaga i le Palemia, ia nai loa lea ua ou ta loa ma, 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 ma ou oloa ia o i lalo. Matautia tele. Ua pei se talagoa le tagata malosi. Talagoa le tagata malosi. Ia la faafefea e fesiligia le afioga i le Palemia la le malosi. Ioe. Ai le talagoa oe ia te oe, le po ua tau tiai oe lou toalua. Ia oe le fafine a manao ia koe ngā solo ngā taatia nei o le lango a sole. Lo ngā ka o kore kingo lunga le moenga a o le ngo o le taatia mai lalo lunga le folo. Mo le makua o le agasala. Foliga. Ioe. Makua le agasala, whāngau mai le sapa. A oo ina matua lau agasala, fanau mai le ato solo le goo. Ia na pei lava lea mo soli, pei ua vaai le savali, pei ua vaai mo mea o kenge foi ia la e hula mai, a, i mo mea o siva foi na e, a, pei foi lele pei e akoako faapenei. E sao le agaga fa mai ki alu nei, ae pa ai loa ma le ala. Ku ia, e le lelei, e le lelei. Fesili oe ia te oe. Fesili o le a sau mea na fai ia Samoa, e le se mea e te fesili ai fua ma, a, ma fai le le mafaufau i le Afioga i le Taitai o le Malo. Ioe. Fai atu i vasa. Fai atu i vasa. Mo le tagata e sao le loto. Uma le taimi na i ai isi uso i le si tamā alii foi i le i le falemai. Ioe. Ia, ua iloa uma ai le lalolagi, ua tipi le, le vae o Tuivasa. Ae a le taimi nei pe a toe vaai atu Tuivasa? Matuai aulelei lava ona foliga, toe foi atu Tuivasa ona le a? E sao le loto. E mama mea mai le loto. Si ou tuafafine Anastasia, ia ma si ona toalua ia Mark. Alofa atu mo oulua ma le fanau. E mama mea e sau le loto. Ae a foliga mo mea o, a, fai ka ke vaai atu le maka foi lele, oi sole sole piu ka vaai ali le tuu ia. Fautua atu e tuu. Taumafai e faalelei lou soifua maloloina. Ioe. Se o le mea foi a ka iloa e ua lea ua ka le aoga, na fai faalelei laia lea. Fai, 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 fai au, au tala. Tapena le ato fafine e alu a e tagi ai. Ia, ua ia kānaka ia. Na lea ua toe foi lava i le, a, na ua toe foi lava ia ia ia. Kalukalu ai lea. A, ia o le toalua a koe fia nofo i ai. Fai o le elo o gutu. A, o kuaiga, o le kuaiga lea. O lona uiga a momoe ma le toalua, e kua vai lava lea ma le fafine e lua, e lua, e lua mo mea o, o a foi mo mea, mo mea o mask foi nai. Pe ala e moe le fafine e ua faamolemole mea elo foi. A ke fai atu. E ese le fia matautia. E leai se isi. E leai lava se isi e sau faailoa mai le tulaga ua i e toe ka'u mai lava e oulua oulua. Ioe, e toe ka'u mai lava e oulua oulua. E ala ona ka le fiafia vaai, a galua lelei, ou te fesoasoani atu iā oulua. Ioe, semeamanu ou te tago e, e, e fai atu ni lua, ni lua talo, ni lua fa'i ma lafo atu. Ia leaga o le mea lea e tupu, o ai la a fia alofa pe a vaai atu na sole, e sili lo ka alu e ave lo ka alofa i, i le mapu i Fagalele, e sili lo ka alu e ave lo ka alofa i, i le victim support lele. Ioe. Ia, ua age le mea atu ai, sole pe ua ka vaai mo le taifau na soa ele mai le, na, na, na soa ele, ele taavale alii. Ia po o le taifau na soa ele mai le luga o le auala. Auoi! Lele ua le soa e le taavale le mai le ae soa ele mai le taifau. Lava ia tala, tatou feiloai foi taeao pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faamalulu i le atunuu sa i luga o le tatou YouTube, lea la taumafai e tuu i lalo le tatou polokalame ae toe tuu atu i luga o le YouTube ona o le tulaga faaletonu ou te le iloa foi po o le a le mea ua le ua ai. E, nei lima! Ioe, nei lima! Ioe, ae tatou feiloai taeao pe a aulia le alofa ma le agalelei o le Atua. Manuia le Sapati a taeao le atunuu pele, ia, aemaise i le atunuu o lo o le a feagai foi ma le tulaga i, i le, i le tulaga lea e pei ona tatou te le o aso faatasi, lea faatoa aso Toonai outou taeao, ae aso Sa ai matou. Ia, alofa tele atu lava mo outou. Ia, faafoi mai lava ia Kota se gagana ua le tautamalii, se gagana ua le matagofie i lau faafogafoga, toe faafoi mai ia Kota. Ioe, ae alofa tele mo outou, ia, le atunuu pele, matua matutua, nai faafeagaiga, Uso tuafafine, o lo o tautuaina o tatou aiga. Nai fanau, manuia tele le afiafi, soifua ma ia manuia.